Affirmative. Uy, hindi man. Ich sage mal, so weit kann er nicht rum sein. Wobei, is aus der Mitte, du. Roger that. Den kann er da haben. Affirmative. We're on it. Ready for battle. Please verify. Ready for battle. In position. Infantry. Antraben. I'm on it. Saddled up. Armor here. Affirmative. Der Tipp ist gleich hier. Waiting for orders. Bisschen gibt es noch. Waiting for orders. We're on it. They got what was coming for 'em. Orders confirmed. Ready to advance. Ready to advance. Kann ich eingreifen? Kann mich nicht gern. Affirmative. Waiting for orders. Affirmative. Got him! Driver reporting. On our way. Affirmative. Ready to advance. Ready to advance. In position. Launcher reporting. Yes, Commander. So, was treibt der da schön? Packt der doch. Saddled up. Ready for action. Absolutely. Yes. Yes, sir. Saddled up. Pass auf mit de Schermen. Die brauch ich da drüben. Affirmative. Mit Box. Ready to advance. So, der Bunker brennt schon, gell? Geht runter. Ich glaub, die grillen oder so. Sir. Acknowledged. Ready. Ready for battle. Orders confirmed. Warte mal, warte mal, du. In position. Advance! Eliminated. For victory! Artillery. Ready to advance. Yes. Right away. Waiting for orders. Kerneinheit haben wir verlagert. Wo ist der Bonus? Schau auf den Bonus. Infantry. Gibt grad alles oder nichts, gell? Aber kein Bonus. Aber sieh doch, hä? Battery. Your orders? Here. We're already truck ready. Ich hätt jetzt ganz gern da oben, gell? Wenn wir ein bisschen verlagern. Yes. Ja, pass auf, alle Hamperer. Vorwärts Marsch. We're already moving. Ready. Roger. Affirmative. Supi, vi werdn dorschan. Wahrscheinlich sitzen do noch drin, oder? Die Burm. Infantry. Pass uff, die schauen in den Bunker rein. Ready. Come again. Der besitzt mer des, wenn er Zeit hat. Wenn er Zeit hat. Okay. I can't feel my legs. Ready for action. Ready. Roger. Yes? Ready. Acknowledged. Your orders? Armor here. Pass uff, mein Panzertrupp. Der wurde wieder viere. Ja, was is denn do los? Stau. Sir. On our way. Driver reporting. Orders? Der Willi. Pass mol uff, schick mol den do viere. We got you. Der soll mol schauen, was los is. Waiting for orders. In position. We're on it. Festhalten, kommt der Willi. Der bredelt do durch. Im wahrsten Sinne. Ready to advance. Aha. We won't fail. Ready for battle. Roger that. Bumm, kenn mich aus. Do kennen sich keiner aus. Was is do los? Your orders? Roger that. Truck ready. On our way. Roger. Yes, sir. Yes? Sir, we brought supplies. So, sieh, die Deppen stehen do unten schun. Du lieber Gott. Hey, ich mein, die warten schon mal. Die wollen unten spazieren schun. In die Stauern. Roger that. Oh Gott. Truck here. Truck here. Affirmative. So, ich vermute mal, Game Over schun. Acknowledged. Driver reporting. Sir, here. Your orders? Acknowledged. Kommt der do raus? Schaut nix aus. Affirmative. Your orders? Driver reporting. Aha. Yes. Hab ich doch noch retten können. Roger that. Gib mir die fort. So, der Kleine in der Fahrschul. Der kriecht do hinten rum. Der bescheuert. Artillery position. Sir, yes, sir. Gut, die erste. Sir. Orders? Commander. We're in the mix. Orders? Roger. Komisch schaut da unten aus. Wenn die da anrücken, hä? So, der Linz mit dabei. Okay. Your orders? Truck here. Acknowledged. Artillery here. Careful, careful. Here. Sir. So, einer war da, gell? Wo sind die anderen zwei? Truck here. Roger that. Infantry. Roger. Erdkampfflugzeug, jawohl. Komm, geht rund. Holt rein da. Into the wild blue yonder. Sechs Stück. Das lob ich mir. Bei sechs Stück bricht die Hölle aus. Ready for battle. Ja, wer denn da drin? Armor here. Panzermarsch. Die Banage. Waiting for orders. Can't shoot that far. Wo ist auch denn zu weit? Ready for battle. Absolutely. Wir stürmen. Die Mann sind reif. Wer haben sie nimmer? Dann nach unten oder wie? Mir wurscht. Yes, Commander. Machen wir gleich. Ready. Here. Acknowledged. Yes, Commander. Yes, sir. Driver reporting. So, wie schaut's aus? Ja, mal du. Ja, mit Zeit Driver reporting. Acknowledged. Truck here. On our way. Your orders? Affirmative. Ready for action. So, die schwere Artillerie wieder einsatzbereit. Wobei. Going home. Da, man, gibt nimmer viel. Ready for action. Yes, Commander. We won't fail. Ready. Okay. Ready. Affirmative. Ready for action, sir. Ready to advance. Ja, dann fahren wir halt. Fahren wir da viere. Yes, sir. Vermute mal, viel lebt er nimmer. So wie's da ausschaut. We're on it. Air support on the way. Yes, Commander. Die Helden der Wehrmacht. Ja, na doch. Affirmative. Geht, oder, da is um. Zumindest is sie. Wer da, oder? Affirmative. Wart einmal. Der Rundfuhr. Der schlage, wenn ich ihn erwisch. Won't fail. Der Mister Nebelwerfer. Der treibt da irgendwo sein Unwesen. Wo is er? Roger that. Kein Schwein da. Da is er. We're already moving. In position. Ja, Tiger. Ups. Waiting for orders. Wird grässlich. Waiting for orders. Ready for battle. We're on the move. Ready for action. Mei blöde Hund von. Ready for battle. Won't fail. Armor here. Armor here. We're on it. Waiting for orders. Yes, Commander. So, das war die erste. Scheiße, nur ein Stück weg. Ja, gut. Ausgelodert. Armor here. We're on it. Waiting for orders. Ready for battle. Yes, Commander. We won't fail. Waiting for orders. Ja gut, scheiß drauf. Righto. Ja, wir sagen, die können nicht mehr bei uns stehen. We won't fail. Ready. Aber ein Panzer is mir flöten gegangen. Artillery position. Affirmative. Armor here. Battery. Waiting for orders. We're on it. So, sie dran ab. Die prügeln die aus. Bonusmission. Oder? Ja gut, erfüllt und zugehört.